Luy û mar. Cêk bin, cêk nîbin, yo luy bena. Luy wext ezmon ben tarî kuena reyar, mîyon dewon ra, kişt deron ra, mîyon daron ra gêrena. Hîn Homay çi rizq da ci ruşena rû î wena. Luy bî zerre ra heq û neheq zona. Kom tengî di vazdon ardimî, zulum çito nîzona. Şewêk onca vejyena seyd, hêt wisar i, vor hema erd ra nîşîya, nizdê sersibê, pîzê xwu kena di û vona ez hîn şêr kîyê xwu. Şina bena nizdê kîyê xwu, tîj dona yo belêk vor ro, luy onêna çi, ek yo mar hon mîyon vor id bîyo nîm heneq, hîn ho gîyon don. Luy şina vêr mar, gunakîyê mar şina, mar pişena mil xwu ra û şina fêk bêr xwu kuena, xwu nona vêr tîj a, vona wa mar germin o, wa ruh bîyor ci ra. Luy kuena vêr tîj bena germin, pa şina xwu ra kuena ra. Mar ben germin, honca ruh yon ci, dormele xwu onîyon, ek ho yo luy mila lîyefnayê û luy zar ra kotî. Mar hêdî hêdî lîyefon xwu kên pît, von ez luy bixenqînî. Luy milya ben pît, hîn nêşkena nefes bik, vona belkî ez ho yo hon xirawin vînena. Luy hesîyena xwu, bena aya, ek mar bîyo gonî, ruh omo ci, ho lîyefon xwu kên pît, qirikê luy non pîya, gêren luy bikiş. Luy vona, maro bira, ti hê se kên? Qey ti hê qirikê mi kên pît? Mar von, çi biratî ya, tu ra nêosen, ez ho mil tu kena pît, ez tu kişena. Luy vona, maro bira, la îno, mi heyat bixelisno, mi tu honca kerd gonî, mi ra nîbên ti merdê, mukafat holî ena o? Mar von, çi mi tu ra va mi bixelisn? Luy vona, maro bira, qeynî verd, ez xwu ri vesîyet xwu bigêr. Mar von, wext mi çin o. Luy vona, e qeynî verd, ez waştişê xwu peyîn bîyar ca. Mar von, vaj, ti çi wazên? Ek ez bêşk, ez ana ca. Luy vona, maro bira, ez ca ra heyron qirikê tu wa. Ena dinya d mi ri qirikê tu ra rind çîk çin. Ez wazena yo lew bine qirikê tu wen. Mar xwu xwu von, mi nizona qirikê mi înêk rind a. Mar luy vera don, qirikê xwu kên derg, von, de lew ban. Luy zît bena bine qirikê mar ya kuena û mar kişena.